Kidamtang aru ni phaing kora ner kebarni lakhaing kora si Borjan constituency angkang HDP Mentiso aRong Langki LP School Klamalong Solar Project Keparlo Rong inkoira kethom aRong asar lapen Borjan along Radasai klembang atum Solar Project kepang nipon vegji lapen ningaklong pen si bangso kaching thura saimu Borjan aradatum ki chodeng ponlo buta pherangke Amei pen pangdak pon. Bangsolong social worker Chandro Katharpen non-Jesemet IPP ke Japon Rajentimong apan APHLC asong pen Bikrom Hansi atum solar project Keparlo adimalong thang chini dam o pen lam kanin Japon aputhak lam klar pipon lapen big has surikrener kep pen solar panel kepang niji laki rongang bongle ki kimpluji lapugali laki rong aram kepang jok tang along le long si kapang niji Bangsolong le laki phan troxikep mate trokner kep anke banga khailong kachujor tang along le lo lasi lahai long le bangari deng ke dam jok ploji aphan pinian bangsolong le cherakom ji aphan lapen rada tumta chokomar avar sai aphan mesena towar me lang lapen kaching thoramo deng dun long popusi nilitum ke mangpon bonta IPP lapen APHLC atum kupisi nangkelang dun un elo nang li rong tawe long le tawi usin lamthi arbokpon Litoma Dr. Tuliram Rong Hangsar lapen ke Asama Chief Minister Dr. Hemanto Biswa Sharma alang tumbang chini lor pensi karbi atumta paching thur nang pualam lo hegandi lana long le men tu tong vir det ke jor deroni la sila hai along le ke jor tumpen chelang sinon rajen timung punon Bikram Hanse punon apen alang le tumphan karju keng tung la hello kopi interest lo dak nil tuma development lo nang pau do inang lidak komad lo je nil tum la an arat phan pamang huprong ni nil tume ki chihok lo ke arjuno la to sar tom pini ke do tum an ta dak aRong agambura tum saide lo duplicate kali la ke original bang po chi phung pame agambura pen alang tum chi chini lo so area ke dilai pen bijoy rong pi carving long life